Si, nos tin participacion na Mundial cu tabata tin na Cali, Colombia na juli. Nos a bay cu 22 atleta y nos tabatin tremendo resultado. Nos tin tres di atleta a bin cu medaya di plata, un a bin cu medaya di brons, un tercer finalista y varios a make the cut, pero no a cay den premiacion despues. Ta diferente categoria. Y ta nuebe pais cu ta confedera, e ta un campeonato mundial. Cada 2 aña, e tambe cada 2 aña, na cada un di e paisnan confedera cu por carga un evento di magnitud aki, pasobra ta 280 pa 300 atleta ta participa y ta algo hopi grandi. Aruba ta super bon prepara, nos tin un head coach y nos tin su team suceso cu a prepara pa varios luna largo mucho nan. Y ja, tabata tin COVID tambe, cu eigenlijk dat tin restriccion pa train na por mes, pero toch nos a haci nos best y el a bay, nan a bay bon, nan a bay hopi bon. Si, primeramente nos ta gradici Dios, nos ta gradici e mayornan, e mayornan a haci esfuerso extremadamente grandi, pasobra e mayornan tin cu cover tur nan gasto di nan ticket nan, di nan muchanan, tin nan ta cabay por nada, tin cu huur un cabay pa nan yiu competi, kiermen e ta un gasto hopi grandi, plus e ticket, plus e hotel, kiermen ta algo hopi grandi. Well, Organisacion Cabayista Arubano tin su feria mas grandi di aña, cu ta Interpaso. E tambe ta tuma luga na fin di luna aki, 30 di september, 1 di october, 2 di october, na mesun luga aki na Via Floralina. Nos tambe tin nos hermana isla Corsou, cu ta bini cu varios cabay, varios atleta, pa bin di forsa cu nos muchanan, cu nos cabaynan. Aruba te ainda no ta bin na aanmerking, pasobra mester tin un coliseo cu ta conta cu tur facilidad, mester ta bou un dak, mester ta apto, cu tin suficiente cabay pa 280 mucha cu bin participa. Kiermen ta algo hopi grandi, ta algo cu eigenlijk nos ta pensa pa den futuro pa nos por logra. Ban spera cu nos por logra un dia. Siguiente Mundial lo bay ta na Puerto Rico, aki 2 aña. Pero awor aki, despues di Mundial, ya sa cu ta prome feria cu muchanan ya ta cuminsa prepara nan mes caba pa e siguiente feria, siguiente Mundial, anto eigenlijk. Si, nos a duna un certificado di aprecio pasobra cu nan merece esey y esey Organisacion Cabayista ta duna tur Mundial un apreciacion di muchanan. Nos ta duna nan tambe un bijeenkomst, nan por papia, nan ta haya nan snacks, nan refresco nan, e mayornan tambe ta chance pa papia cu otro. Ja, y semper comentarionan positivo pa progresa, esey ta welcome. Y esey nos ta haciendo pa muchanan, pa nos yuda nan pa nan progresa.